барынан качып баратамын өзүңө шашып. Зайнаханже, бүгүнкү тууган күнүңүз кутту болсун. Өмүрүңүз uzun болсун. Кучагын ачып кызмат көп жүрөрүңүз. Бул сизге аз да болсо ырсаттары бар. Түйшүк менен өтсө дагы күнүңүз мага чексиз бул аламда сүйүңүз. Таянычым, сырдашарым, жүрөгүм, жаным апам узак өмүр сүрүңүз. Сиз бар үчүн жашоо мага санасыз, сиз бар үчүн кадам таштайм катасыз. Акылманым, кеңешерим апакем, теңдешим жок мага ыйык адамсыз. Оба апа чарчабаган жүрөксүз, кышайбаган, тажабаган өбөксүз. Айым күнүм мага сиздей нур чачпаган, бул өмүргө бакыт берген өнөксүз деп алкымас кошондо жүргөн балаңыз Өмүрбек кызыңыз Гүлярдын атына келип калдыңыз. Апа, сени көргөнү келдим. Бул өмүрдө барысы жалган. 100 калоонун 90-у арман. Менде убакыт, сенде жок дарман. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдө жаз жай. Кызың чексиз бактылуу да бай. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Kaşan baray, döndüp beresinde indişti çay. Döndüp koya koy, anzap geldim koy. Canım battı sarımını, oy oy oy. Pusi pusi pusi, koşa kanım pusi. Kaldı kaldı
Asılım başım değil tazim kılamın apa seni görgünü geldim apa seni görgünü geldim apa seni görgünü geldim. Rahmat Zeynaхан tuğulgan günün menen baktılı olup yürevergin baldarın yakşılığını görgün omurun uzun üstün bilen olsun nere çevreler beni toylorda yürevergin baktılı olup yaşagin yakşı dedim. Daim жақсылықтар үстіде балдарымыздың бақтығы есен аман ойлап көріп жүре берейін. Оруа, бақтығы жашайын. Assalamu alaikum. Oğlanlar. Kötüröylü bilekli, aytaylı kovru tilekli. Ilay beri omurunuzun ısınızlık olsun. Baldarınız жақшылығын көрің. Tandarınız nağat olsun, qurmanınız dangat olsun, korğonunuz jıq nevre çevre uğrağat olsun. Şuların жақшылықтарын көріп, шулардың сарпайыны беріп, тойларда жақшылық күндерде бардығыз соғы берге болып, шундай жақшылықтарды өткізіп, бардығызға нәсіп қылып, шундай жақшылықтарды өткізіп жүре берелік. Құш келсіздер. Рахмат. Ece tuğan günümüz menen ömrümüz uzun bolsun, en solumuz çın bolsun. Daima uşulu kızlardan uğuldardan hurmatın, kızlarımızdan kızmatın görüp, nevre çevrelerden жақшылықтарын görüp, toylarını görüp, şulardan жақшылықтары menen bölüşüp жүрüverin. Ömrümüz uzun bolsun, baldarımızdan, şu bizden baktığımızga daima aman жүрün, ömrümüz uzun bolsun, den soğukta bolun. Assalamu alaikum. Uzak yakından kelgen tuğanlarım, baldarım, kızlarım, bardığınlarga rahmat. Safarda жүрген балдарыма, kızlarıma çoğun rahmat. Şu beni şartlatırıp, eslep apam dep kutuktağanıga rahmat. Çolorga uzun ömür, çimden solup, işleri daim iyilikli bolup жүрөберсин. Meni sıylasa olurdu, Kuday sıйlasın. Daim sıyıstüde жүрөберейли, baldarımam sıyıstüde жүрсün. Meni sıylap, mekanlarga çoğun rahmat. Tuğanlarıma mana meni sıylap kelgenlerige çoğun rahmat. Apam, sindilerim, jengelerim, ükelerim, şularga çoğun rahmat. Şulardan ömürleri uzun bolsun, rızkıları uluk bolsun. Baldarının жақшылығını daim тең көрүп жүрсүңдөр. Koşkondor menen бактылуу болуп, өнүп өсүп жүрө берсиңдер. Балдарыма, сиңдилерим, акаларыма бактылуу болуп жүрө берсин. Жеңелерим, кыздарым,
бардыгыга чоң рахмат. Силерге ушинтип мага келгениңерге чоң рахмат. Ишиңер илгери болуп, өмүрүңөр узун болуп, кошконуңар менен бактылуу болуп, силерам балдарыңардын жакшылыгын силерам тең көрүп жүрө бергиле. Дайым бактылуу болгула. Бардыгыңыздарга чоң рахмат.